сіздердің кезеңінде бастырайық. Той дөріне сіздердің құрмет қошеметтеріңізбен ақ тілекті жалғастыратын көршілер қауымы және де Марсель мен Жанаргүлдің достары мен сыныптастары. Іргесі құтты көршілер Асылбек, Айгүл, Бауыржан, Роза, Серікқали, Гүлшат, Жанболат, Гүлназ, Жарас мен Айнұр, Сатурна, Күл және де Сәрсенбай, Гүлшара, Батырбек, Зина, Алтынбек, Манар, Данияр мен Рада. Марсель мен Жанаргүлдің достары мен сыныптастары Бағдәулет, Роза, Айдос, Мира, Қуандық, Роза, Бекжан, Айгүл, Қасым, Жанар, және де Айбек мен Ләззат, Бекен мен Құндыз, Айдос, Құндыз, Самал, және Нұрлан, Гүлзамира, Донат пен Нұргүл, Сәндібек, Ирина, Алмат, Шынар, Асқар, Эльмира, Самат. Және Нұрлан мен Қаламқас тортаға шақырамыз. Келесі. Билеп шығар. Достар. Көрсет. Ойларыңыз құтты болсын, үлкендеріміз бастайық. Алдын бірінші, Нарай Сапа. Үлкен қуаныштасыз, мінекей. Марсель Жанаргүл. Той құтты болсын. Екі жас бақытты болсын. Доларыңыз құтты болсын. Бүгін мұнда қошылер бізді. Қызықтың бәрін бірге көріп жүре берейін осылай. Құда көмсінбесін. Көзден сақтасын. Тайып қарды жалқастырады ғой. Мезапа, ол қуаныштан құты болсын. Деген нәрсе. Деген. Құзалынан болсын. Құзай. Деген екі бұла. Өлікті. Кедім. Марсель, Жанаргүл, бүгінгі той иелері, және Марсель мен Жанаргүлдің бауырлары, біздің Дәулет пен Сабринаның бауырлары, нағашылары, той құтты болсын. Бүгін бізде Қойшығұлов көшесінде Ақтүйенің қарны жарылып, мана әбеттен бері келін түсіріп, үлкен тойының куәсі болдық, ұзағынан болсын, тек көшемізде той болсын. Барлығымызға тек денсаулық, ақ жол тілеймін. Құдалар, алған орындарыңыз төрден құтты болсын. Мына біздің Қойшығұлов көшесінен ойылдың натуральный, ойылдың ақтарысы, құрты, құртмайы, мына жаңа құдаларға ойылдың дәмі бар, соны ұсынғымыз келіп тұр. Сосын қой шашуымыз бар, балдарға бір жабағы соғым. Ассалам алейкум, құрметті көршілер. Құдай қаласа, Марсель Жанаргүл. Бүгінгі мына құтты болсын. Екі жас бақытты болсын. Той тойласа берсін, тек жастарға тілеймін, бүгінгі қуанышты күндеріңіз құтты болсын. Шаңырақтарың биік болсын. Үшті ол мағыз, үшті ол жамбыл. Үшті ол жамбыл, үшті ол мағыз болсын. Барлық тілектердің бәрін қосыламыз, халық болсын, құтты болсын. Алма, құрметті қонақтар, алдымен таздар әулетіне қуаныштарыңыз құтты болсын деймін. Үнемі осылай тек
орталарыңыз толып, тойдан тойға жалғаса берсін. Екіншіден мына ожайлар руына тойларыңыз құтты болсын деймін. Тек осылай тек ауызбіршіліктен нағашып, өзжіп болып тек тойлай беріңіздер. На екі жасқа балдарымызға бақыт тілейміз, бақытты болсын. Жаңа отырған кемелері ұзағынан жүзіп, тек іші қуанышқа үбірлі-шүбірлі балаларымыз ниет болсын. Бар жақсылықты тілейміз, біз сонау Алға қаласынан келіп тұр. Қаладан Нұрлан мен Асқан деген жолдастары. Сіздерге денсаулық тілеймін, мына ортадағы үлкендеріміз ұзақ жасасын. Барлық жақсылықты тілеймін, айтқан тілектеріңіздің бәрі періштенің құлағына жалынсын. Той-тойға басын, Марсель Жакон, қуаныштарың құтты болсын. Сіздерге өзіме не жақсылықты десем, соның бәрін тілеймін. Рахмет көп көп. Ассалаумағалейкум көрші болып, үлкен жақсылық болсын. Асықа, әже, әже Әже деген сатыс көліп баға. Азатына, Әже, Марсел, Өмірбен. Алам, қаншы болады бір. Қаншы сұранды кесі мәне. Ама болай. Жұрттан да жолдарын болсын. Өткен жақсын болсын. Қаншыда кесі. Құдалар отыр. Мұншылды құда болыңдар.
жақсы жерге келіп атыр қыздарыңыз. Өте жақсы семья, үлгілі, танымал, еңбекқор, қарапайым адамдар көршілеріміз біздер. Өте жақсы көреміз Байсапаны, балдарын бәрі де. Құтты болсын сендерге де. Өрістеріңіз кеңейіп атыр. Әлдейік, енді. Той-тойға жалғаса берсін, апа. Рахмет, болсын қошымен күлдір қойып көршілер және бабамасының құрдастары айтқан тілектеріңіз қабыл болсын, естелік суретке түсейік, бүгінгі суреттердегі тарихтың бар келіңіздер. Құрдастар, достар, биге, көрші көлем, отырмаймыз, көңіл көтерейік, би алдына шақырамыз. Бірге жүрді жасын, енді ізімнен ерген, не дейді?
Я бұйтса, ештім біліп келмейді, дәлеп-дәлеп беремеміз, үйтеміз. Так, жаңа құдалар. Сіздерге көрден оған орындарыңыз құтты болсын. Құда мұншылдық дейін, мұншылдық құда болайық. Сіздерге Сабринадай қыздарды, сіздерге беріп жатқандарыңыз үшін үйден алғыз. Әрмен қарай бұйырса, жаңаға арбаласып, дорбаласып жүре береміз деген ниеттеміз. Ал той үшін қауым, той құтты болсын. Маған міндет артылып тұр екен, міндетім орындай. Екі жастың неге жүзігін салсын қадырлағай. Қол соң қошымен білдіріп қояқ шапалақтарыңыз саяғаныздар. Екі жастыға деген құрмет екен. Бір-біріне салсын. Қосылған жүректің некенің жүзігін. Өмірдің қызығы. Сұлтанбек, Ербол, Елдос және Мұхтар, сонымен қатар Талғат, Толқын, Асланбек, Ахан, Ахайна, Асланбек, Ахайна, және де Бекжан мен Күміс, Жанарбек, Эленора, Дархан, Айнұр, Алтынбек, Жанра, Қанат пен Гүлжанат, және әулеттің құдаша құдабалдары, жас құдаша құдабалдары, Жәнібек, Ләзәт, Алтынбек, Қауқар, Мәди, Нұргүл, Қайсар мен Ырысты, Мейірбол мен Алтын, Гүлмира, Бақытжан, Барша, Баршын, Айдос, және де Алдан мен Ардақ, сонымен қатар Айбар, Абереке, Шынар, Руслан, Аймеген, Ерлан, Айым, Қуандық, Көркем, және де Үнкар мен Меңдібай, Айнаш, Олжас, Ағниет, Мөлдірді қолсон қошымет мен ордаға шақырайып. Есімдер аталған кісілер, ақ тілекке келіңіздер, той құтты болсын. Той Қойларың құтты болсын. Құрмет бар. Балдарым, махаббаттар, ұзағынан болсын. Құтты болсын. Мағыразық дейді. Біздер енді Рафаэлдің құрдастарымыз соның атынан келіп отырмыз. Ассаламу алейкум, тағы. Құрметті тойға жиналған қауым. Енді мына жерде өткенде айтып, тоғандар және де тойда көңілді бұзу қажет емес деп ойлаймын. Жаңағы Елдос айтып кетті ғой, крабоктың бір жағынан құрдасымыз, бір жағынан осы үйге нағашы жиендіміз, тойларымыз құтты болсын. Тілектес келініміз құтты болсын. Марсел, Жәкөн, ең бір шақай сапар, тойларыңыз құтты болсын. Үйге келін түсіп жатыр, келіннің аяғынан дейді, қойшының таяғынан. Келіп отқан құдалардың қадамдары құтты болсын, мұншылдық құда болсын сіздерге. Ең бастысы, Марсел, Жәкөн, жастар сіздерге тек қана жақсылығымен қуантай берсін. Осы үйден тек қана қуаныш болсын, той болсын. Ассалаумалейкум, қош қауым. Менің есімім Медет болады. Мына Рафаэль марқұм қастасымыздың жатқан жері жайлы болсын. Райса апа, тойларыңыз құтты болсын. Әке, жастардың тек қазақ тойларын жүре беріңіздер. Алла қаласа мына Рафаэль марқұмның балдары да тойда немересін көрсін көресін көріп, осылай шау жүре беріңіздер. Той той қаласаймыз. Қосыламызда қадірлі ағайын, қазақта жақсы сөз бар. Әкең өлсе де әкеңнің көзін көрген өлмесін дейді. Рафаэльдің жоқтығын білдірмей келіп отырған Рафаэльдің достарына
мың алғыс бір қол соғып қояйықшы. Дос адам басында екеу болады дейді. Біреуі амал дос, біреуі адал дос. Амал дос қалтаңда ақшаң біткенше, адал дос кеудеңнен жаның кеткенше дейді. Осындай достығын дәлелдеп келіп отырған Рафаэльдің достарына халықтың атынан бас иіп алғыс білдіреміз. Бір қол соғып қояйық. Дос мен Алла разы болсын, ордаларыңыз ордаймасын. Енді қазір ұлдарыңыз, Рафаэльдің ұлы, актерлықты бітірген екен келші бауыр. Қолсоғайықшы бізді. Актерлықты жақында бітіріп, жаңа Айса Қонға айтып отыр. Ертең Тахауи Ахтанов атындағы драма театрдың керемет бір актері болсын. Айса Қонға, қолсоғайық, қошемет құрмет бітіріп, Рафаэльдің ұлы, ұрпағы осы әкелеріне арнап керемет бір ән жолдағысы келіп тұр. Бір суретке түсіп алыңыздар бірінші, бір суретке түсіп алайық. Сосын қазір олжастың орындауындағы керемет бір әнді тыңдайсыздар. Той құтты болсын қадірлі ағайын. Әкемнің рабысы болған
жақсы тілектерден кейін бір бейіл бауырымын көзі ұжас балама аталарының атынан айналайын. Мерейім үстін болсын, аған бауырларын тойын көтеріп жатсын, көп жатсын. Көргеніңіз, Олжас, театрға кіретін ақша жинап алды, Мирза Крес. Қол соқпайын, қошемет құрмет білдірейік, Олжасқа керемет ән салды. Қадырлағайын, енді бір тілек берейін, сонымен асқайдарияқ билік сосыне отырып тұра бермей, келесі тілектің кезегін жалғастыратын болсақ, Дәулеттің коллективімен құрдастарын, достарын шақырамыз. Келіңіздер. Дәулеттің достары, құрдастары, коллективі. Той төріне бірыңғай жастар келсін, қадырлағайын. Той, той баласа берсін деп ортаға шақырамыз. Дәулеттің құрдастары, коллективі. Дәулеттің достары, той шықау, тойларыңыз құтты болсын. Мамасы дейді, мамасы дейді. Қасымызда, мұна, коммуни зауыттары Ержан Жәрмейміз. Кураторлары Зарина, коммуни дейді, және бірге оққан құрсастары, құрдастары бірге келіп тұр. Дәулетпен. Төрт жыл бізде оқыды, айда өз жақсы ғана көрсеткен, танытқан жақсы спортшы, талай рет волейболдан орын алып берді. Осыған сізге рахмет айтқымыз келеді. Негізі әжесінің баласы дейді ғой. Иә, сізді танимыз. Бала төрт жыл оқыды, екеуі әдемі жан. Оларға тек қана бақыт тілейміз, екі жаққа бірдей болыңдар, аман есен болыңдар, жұмыста абыройлы болыңдар. Енді ақжол сіздерге, ал ары қарай өздерің жүресіңдер, қол ұстасып бақытты болыңдар. Әмин. Кеш жарық, құрметті ойыл елінің тұрғындары. Аптасын бұрын ойын еліне дүбірлі тойға келіп жатырмыз. Өте қуаныштымыз. Балаларымыз бақытты болсын. Дәулет пен Сабрина Ақтөбе заң институтында төрт жыл оқып, бір-бірін тауып, мен бүгін үлкен шаңырақ иесі болып жатыр. Одан кейін Рустам мен, Алмас аға мен қазір жұмыстаспыз. Өте қуаныштымын осы тойға түскеніме, келгеніме. Екеуімізге бақыт тілеймін, отбасыларыңыз берік болсын, бір-бірлеріңізді ренжітпей, әке-шешелеріңізге қызықтарыңызды көрсетіңіздер, аға апа тойларыңызды тойға аласын, барлықтарыңызға денсаулық, бақыт тілеймін, жастар бақытты болсын. Ассалаумағалейкум, құрметті той шығауым. Маршель аға, апа, сіздердің осындай бүгін қуаныштарыңыздың қонағы болып отырмыз. Рахмет, өте жақсы жайлығын дастарқан, өте үлкен құрмет. Не дейміз енді мына екі жас сыйлатып қой, Дәулет пен Сабрина. Сіздер 11 жылдан кейін біздің қолымызға берген 4 жыл біздің байқан балалар. Екеуі де өте жақсы жағынан көрсетті өздерін. Жақсы. Жақсы қызбен жігер. Дәулет спортшы деп отыр ғой. Негізі ол Дәулет біздің курсың Роналдысы. Бірақ мына кісі бар Лукаку. Футболды да, волейболды да жақсы ойнайды. Өзі бір сондай жақсы спортсмен, сондай жақсы жігіт. Давай, Дәулет. Сабрина, мына махаббаттарыңыз мәңгі болсын. Осы басталғаннан бері куәгеріңіз. Қалай жүрдіңдер? Бәріне де куәгеріңіз. Жұмысқа да кеткеннен кейін де
жыл болды міне. Бүгін енді нәтижесі осылай шаңырақ көтеріп жатсыздар. Мәңгі болсын. Дәулет, дұрыстап қарайын Сабринаға. Осы уақытта дейін ата-анасы, әке-шешесі, аға бауырлары қарап бер. Енді дәлше бүгін қолыңа алып жатсын. Сенің мойныңда бәрі. Оның көз жасы да бәрі. Жылатсаң көз жасы сенің мойныңда. Ол оңай емес, үйлену оңай, үй болу қиын дейді ғой. Это не просто. Дальше больше это умер с рубрики, да, она ограничивает рубрик, она в новом. Так что, араба, на, кемин хоттолсун, сіздерге. Хоттегелин болсун, бағдал персин сіздің тек шаңырақта. В общем, сіздің шаңырақ емес, на, ойыл аудан, на, ойыл, на, районда бәрінде хоттегелин болып персин. Негізі, он, күмәнден бәйін да ондай болатын, на, Сабринда өте жақсы қыз. Танымасам, деп айтпас едім. Рахмет сіздерге. Бүгінгі қошеметтеріңізге. Шамалы, кішігірім. Ассалаумалейкум, құрметті тойшы қауым. Мен Дәулеттің қалаш етекшісі болып келем. Есім Нұрсұлтан. Енді жаңа айтып отыр, 11 жыл бойы оқып тәрбиелеп бізге жібердіңіздер деп. Енді 11 жыл болып қасында болмаған мен 2 жыл қалаш етекші болып осы ер азаматтай етіп шығады енді. Бірақ енді қазір Дәулеттерге айтамын ғой. Қазір енді құқық органдарында жұмыс жасаймын. Кезінде 9-да, 10-шы, 11-шы жасында түн ұйқымды 4 бөліп осыларды қараймын мен. Түнгі 11-12-де осы жігіттерді түнмен қараймыз. Ай, қайықтар үшіндер, демалыңдар, демалыңдар. Енді өйстіп келген Дәулет үлкен өмірге аттанып жатыр. Дәулет ал, үлкен өмірге аттанып жатсын, құтты болсын тойым. Осындай тек дос-жаран, бауырларымның, тума-туыстарымның ортасында күл бойына жарқыра, тек биіктерден көріне бер, тектілеріміз қуаныш, бақыт, әрқашан сізге қолдау боламыз. Екі жыл қалаш етекші болғанмын, бұл кісілерге мен өте қатты бауыр басып кеттім. Өте керемет, бір-бірімізбен сыйласы, үлкен жиындарда үлкен кездесулер өткіземіз. Осындай тойына шақырып, құрметтеп жатқандар көп-көп рахмет. Сіздерге де осы таза әулетінде болып жатқан кең қуаныш құтты болсын. Таза әулетінің атпайлар әулеті болсын. Осындай тек өзінде ер азаматтарды тәрбиелеп, үлкен биіктерден көріне берсін деп тілейміз. Бақыт болсын, ең бастысы осы өмір деген үлкен айында жақсысы бар, жаманы бар деген сияқты осындағы төтеп беріп, бірге қол ұстасып, үлкен өмірде үлкен жетістіктерге жете беріңіз. Құтты болсын тағы. Кешкелі қатысыздар, мінекей бүгін үлкен той таза әулетінде. Дәулет пен Сабринаның үйлену тойы. Құрметті құдалар, адамдарыңызға гүл бітсін. Төрден алған орындарыңыз құтты болсын. Мінекей бүгін ойыл елінде жақсы той өтіп жатыр. Барлық осы Дәулеттің ата-анасы, әжесі, бауырларына қасы. Барлықтарыңызға мұнда рахмет. Ал енді Дәулет, Сабрина, бақытты болыңдар. Өздерің өмірлік неке, екеуде мемлекеттік қызметкер, Ихтанда шендері бар. Шендерің өсе берсін. Және де бүгін мінекей семьялы болып, тағы да бір шен қосылады. Біреу күйеу балалы болып шен алып жатсыңдар. Екіншің келіндік шенді алып жатсыңдар. Екі жаққа да сыйлы болыңдар. Тек үйлерінен сәбидің күлкісі дауысы кетпесін. Бүгінгі шаңырақтарыңыз бейт болсын, келегелер кен болсын, терезелер тен болсын. Тек ішінде
қызықты бірге кешіңіздер, араларыңызды, сұлатықтарыңызды үзілмесін. Бақытты болыңыздар. Ассаламу алейкум, тойға жиналған тоғышы қауым. Басымызға баққанған ұлар алап, бақытты бағалаған ұлдаға жап. Аспанасын жерісін тойғым жүрген ассаламу алейкум ардай қазақ деп. Кереметте ойыл ауданның тұрғындарымен қалқымен тойға жиналған алқан әлемін тойларыңыз құтты болсын деп бір тілек айтып қай. Шапалақтарыңыз болса, әкелім. Тілек сөзін алып атқанымыз, сонау жерден келіп, аралы өлкесінен келіп жатқасын бір ауыз, бауырымызға тілегімізді білдіргіміз келіп жатыр. Атың барда жер таны еліп жүріп, асың барда ел таны еліп жүріп, бұл өмірдің мәнісін білген сырбаз, қыздың да сұлуын алып таңдап жүріп, қалың малын оның сайлап беріп тұрып, дейді Дәулет. Мына бүгінгі қолына қондырып жатқан Сабринадай аруым, құтты болсын бауырым. Жаңа айтып жатыр. Өмірлік шендері құтты болсын деп, ең басы сол өмірлік шендерінде абыройлы екі жаққа сыйлы болып атқарып, жақсы қызметінде де, өмірде де абыройлы болып жүре беріңдер. Келесі жылы осы Таздар әулетінің ұрпағын жалғастыратын үлкен отбасының келесін әрі қарай кеңейтетін ұлдар мен қыздар келе берсін. Ал аға апа, мен бүгін ойыл ауданына енді келіп жақсы қонақ болып жатыр, алғаш келіп, тойларыңыз құтты болсын, енді алғашқы қуаныш деп жатыр. Алғашқы қуаныштың соңы емес, әрі үлкен жалғаса берсін. Енді көп сөзбай, бізде Дәулеттің бауырларының атынан шағын сіздерге арналған сый сияпатымыз бар. Қабыл алсаңыздар. Тойларыңыз құтты болсын, ойын балдар. Екі ең жақын өмірдегі мен подружкаларымнан ең екеуі жақын болып келеді. И жалғыз қыз болып мен Ақтөбеден осы үшін болезнь ашқызып, именно осы екеуі тойларына келді. Тек сіздерге бақыт тілеймін деп, ең басында Дәулет айтады ғой, ең басында екеуі бірге танысқанда Дәулет айтады, бота дейді, ау деймін, маған бір қыз ұнап жүр дейді, біздің курстан дейді, сосын айтамын, кім деймін, айтады, осы біздің курстан дейді, бірінші курс, біз бес сыныппыз қой, бірінші сыныптан ба десем, жоқ дейді, екінші сынып десем, жоқ дейді, үшінші десем, жоқ дейді, төрт пе емес, енді орыс сынады ғой, мен ойлап жүрмін ғой, Дәулеттің орысшасы жетпейді оған деп, оны жағады айтпай жүрмін ғой. Сосын төртінші сынып па деймін, жоқ дейді. Сосын бесінші сынып дейді, бесінші жылда бізде кіл андай татардар, андай өзбектер, сондайлар метистар ше, чисто сондайлар жиналып қалған. Сосын айтамын, солар ма десем, бесінші сынып па десем, иә деймін, кім деймін, енді Сабрина дейді. Сосын айтамын, о деймін, екеуінің араларында хатшы болып, Сабрина не дейді соны айтамын, Дәулет не дейді соны айтамын, екеуінің араларында жүрдім, қалай екеуі бір бірімен сөйлескендері. Және де осылай отау көтеріп жатқандарыңыз құтты болсын. Біреуіңіз үйінің жүрегі, біреуің үйдің тірегі болып, тек бақытты болып жүре беріңіздер. Екеуінің ортасында жүрген еңбегін қайтып жатыр. Айтасыз ба? Ассалаумағалейкум, құрметті қонақтар, аға апа, бүгінгі тойларыңыз құтты болсын. Сіздерге тек зор денсаулық, мол бақыт тілеймін. Дәулет, Сабрина, бүгінгі заңды некелеріңіз құтты болсын. Өмірлеріңіз балдай. Бақытты болыңыздар деген біледі. Кастастарынан осыңыздың азын орақ сұрағыңыздар. Осы арқа, кастастарынан. Енді жігіт жолдасымен қыз жолдасқа да той иелерінің атынан жақсы кереметтей сыйлық бар екен. Жеңгесі, жеңгесі.
мен сыйлық тіберді бәді, сен әңгімен жөрі бәді соқты. Ордан шығы. Дұржық пен дұржықпен подарқы бар екен, той естің артында, сон табысыласын. Әне, подружка, сіздерге үлкен үлкен рахмет. Дәулет пен Сабринаға жанында болып, емеу болып отыстар. Бас неге олмай, мал түрде олмай тек сіздерге тек той тілейміз. Сіздерге сылым бар. Подружка қызға алтын сақина. Құрдастарына көрем өлем бар. Бір сағаттың түні бар. Құрға! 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 Олай болса, құрметті ағай, мінекей туған
дос бауырлардың бір екі ауыз тілегін тыңдайық. Үлкендер бастасын, жастар жағы қоштасын. Бір екі ауыз тілек сіздерден болсын, тойларыңыз құтты болсын. Жәкесі, сіз ана жаққа мәкенің қасына баршыш. Мәкенің қасына баршыш. Екеуің бір-бірін танымайды ауыз өмірсіндер бұл жоқ. Бір-бір қастарыңа жақын тұрдыңдар. Ал той құтты болсын, бастайық. Үлкен біз бастасын. Алла, Раиса там, если тоже Марсель Жанарвин, Дауни Путин, Сарина, Юрий Путин, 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 Салтар, Путин, он уже старый вопрос, и где же Сатлитин, это нужно бутерку на палат, Чанин Кунжава Манча, Шин Махава, Кузюжу Махача, Сулайфанда, Егасту, Ахто, Бахтос, Сосын, мәкеңмен, анауымен, кетатын, бір әрі қарай. Екі жас сіздерді қуанышқа бөліп, қуантып жүре көрсін ортадағында. Сіздерге немере шөйіне сөйлеп, екіңізді бақытты үйіктересін. Айтып тәйелді, шөйіне дегіз. Раиса апай, той құтты болсын. Раиса апай, Марсель Жанаргүл, тойларың құтты болсын. Дәулет Займа. Сабина, тойларың құтты болсын, бақыт болыңдар. Екі жасқа бақыт тілеймін. Ашқан ашық болсын. Намыз көп болсын, еліміз тыныш болсын. Тойға тойға ұстайсын. Сол жақтан. Ал апа, Марсель Жанаргүл, тойларың тойға ұласын. Екі жас бақыты болсын, екі жақта сыйлы болсын. Бәрімізге де жұғысты болсын, екі ол қыз тәрбиелі отыр. Екі жас бақыты болсын. Үлкендер аман болсын, мана керемет үлкендер барша той шығам тілек айтып жатыр. Сол пешен құлағына шалып өсін. Ал, дорогие мои, Дәулет, Сабрина, хочу поздравить вас. Я приехала с Астаны. Я сестренка, получается, Алмаза. Хочу пожелать вам всего хорошего. Для вас сегодня такой день долгожданный, ответственный. Чтобы эта дверь не закрывалась, чтобы следующая дверь, да, была открыта. Хочу вам пожелать любви, счастья, вдохновения, гармонии в семье. Уважайте друг друга, любите. Пусть каждый ваш начинающий, заканчивающий день заканчивался нежными словами, нежными, приятными прикосновениями. Чтобы ваша, ну, уважайте друг друга, понимайте. Всего вам хорошего, любви, счастья, благополучия. Вот. Я переживаю просто. Всем хочу Марсилю, да, этот сказать по-канадски, да? Жанар, Марсель, вам всего хорошего, спасибо, что поздравили, пригласили нас. Казахша можно сказать, да? Такое, казахша орша. Денсаулы, дастарханда, хоптама, холодильники кайма. Счастье вашим балалар, сумки много ахшалар. Чтобы с вами был бахыт, и на всех ваталлахат. И вообще вы керемет. И за это вам хоп-хоп Ахмед. А где этот Раисапа? Вот Раисапа. Солнышко наше. Наша звезда. Наша Лина. Вас хочу поздравить лично. Столько преодолели, столько вы подняли своих сыновей. Вы сами.
вы как за маму и за папу. У вас получается не два глаза, у вас получается четыре глаза. Вы где-то мягкая, ну вот как мама, вы растили своих сыновей, как мама. Нежно, ласково. И как папа, да, как вместо отца, да, дядь Манаса, да. Если бы дядь Манас сейчас рядом был бы, он, мне кажется, самая счастливая Аташка была бы в мире. И вы где-то строже вырастили этих сыновей своих, Алмаз, Марсель, Мархам Рафаэль, Жатхан Жережар Босов. У всех сыновья. Вам большой рахмет. Вы очень сильная женщина. Я просто горжусь вами. У меня нет слов. Будьте счастливы. Вы, молодые, живите своей жизнью. Как сказать, вы живите, но не выживайте. Больше процентов Казахстана, 50-70% выживают. Но вы живите, наслаждайтесь жизнью каждым моментом. Сейчас вы молодые, вы работаете, деньги зарабатываете. Отдыхайте для себя. Завтра потом будут дети, потом будет некогда. Хорошо? Так что живите, но не выживайте. Көп-көп рахмет барлықтарыңызға, осындай алтын уақытыңызды бөліп, біздің қуанышқа, қуанышымызбен бөлісіп, ағам мен жеңгеме, үлкен қара шаңырақта үлкен дүбірлі той, бүгін ақтүйенің қарыны жамылған күн деп есептеймін. Бізде үлкен қуаныш. Біздің өрісіміз кеңейіп жатыр. Апа, аға, жемше, бүгін біздің жаңа тұрған той, да сіздің екінші ұлыңыз Бәлетжан өзінің ақтүйенің қолына қондырып алып жатыр. Тек екі жас бақытты болсын сіздерге деп, менен деп. Құтты келін. Бақытқа келсін шаңыраққа. Біздің де шаңырақ. Біздің әулетіміз үлкейе берсін, өте қуаныштыңыз. Осындай 29 күні біз құдалардың шаңырағына барып, Сабрина келінімізді алып келдік ұзату тойына қатысып, сырға салу, құдалар бәрі өте керемет өтті. Құдағай өзің құдасын 82 жылы. Өте керемет жаным. Құдағайдың мамасы мен, балдар мен, туман туыстары мен, құда жүректің бәрін таныстық өте керемет жандар екен. Жақсы қарсалды, өте керемет іс-шара өтті деп ойлаймын. Жақсы қарсалып, жақсы шығарып салды. Тек құдалар төріне алған орындарыңыз құтты болсын. Тек осылай екі жас арамыздағы алтын көмірді тек нығайта берсін. Сіздермен тек құдаларыңыз 10 жылдық болсын, күйеулеріңіз 100 жылдық болсын дейсін. Тек жақсылық болсын, жортқанда жолдарыңыз болай берсін. Біздің шаңырақ той болай берсін. Тек жақсылық болсын. Бірінші қауым, ақтүйенің қарын жарған күн, тәте мен атамыздың Дәулет баласын үйлену тойы. Той құтты болсын бәріңізге. Отбастарымызда бақыт, денсаулық болсын. Келіп жатқан барлық қонақтарға алтын уақыттарымызды бөліп келгенде көп-көп рахмет. Алыстан келіп жатыр жан-жақтан. Ағалар бар, Дәулеттің нелері бар, тума-туыстар. Коллективтері Дәулеттің бәрінде көп-көп рахмет. Тамада жүріп кезде көп-көп рахмет.
Даулет Сабрина, зам Никелинс Кутулсон, Орамал Кутулсон, Синдерге Барна Жасылы, Мимырдетек Кендықта Бірлигурнде, Бржасылда Бірлига Тайнда. Омырдың қызығына тоймайш, ойнап қыршылымдер. Енді жаңынан келен құдалар, қадамдағын Кутулсон, Гүлбітсін. Тек құдалымызның жылдық болсын. Сіздерге де барлық жақсылық тілеймін, бәріңізге рахмет көп-көп. Сол келесі. Жақсы ма, Айсапа. Машабада жүрге алмаз, енді шаңырақта үлкен той болады. Құтты болсын, жаңырақтар үлкен шаңырақ той болсын, қуаныш болсын. Тойларға келе жақсылық дақты болсын. Тек той жақсылық шығар, Айсапа. Қазақтай тек әлетімізде той бола үйесінде. Сонда енді дәулеттің ұжымдастарға келіп атып, алыстаға емеген, бәріне рахмет. Алыстан келген болаттар бар, бәріне жолдарымыз болсын, жүріп атқандар. Рахмет бәріне келіп атқандар. Және осы кісілердің ортасына қадірлі ағайындар, тойдың иелері Райсанамызды Марсель мен Жанар Бүлікті бірге шақырайын. Келіңіздер, қол соғып қошым етіңдер, баяғы. Құрметті тойшы қауымдар, бүгін Нұғыматтар әулетінде үлкен той болып жатыр. Қош келіпсіздер, құрметті құдалар, төрден алған орындарыңыз құтты болсын. Мың жылдық құда жүз жылдық күйеу болып жүре берейін. Анашым, тәте, жеңге, бүгінгі ақта әулеттің тойы құтты болсын, бақытты болсын. Бізге сыйлы келін болып. Нұғымандтар әулеттің біз жалғыз қазақтың, Қазақстанның келіні болып жүре беріңіз. Біздің жолымызды сіздерге берсін. Көп балалы отбасы болып, футболный команды болып жүре беріңіздер. Мен сияқты. Әулеттің ағасы оған, танымай айтсаңыздар.
ішіне берем. Ал, әже, папа-мама, осы шаңырақта болатына тойымыз құтты болсын. Екі жас бақытты болсын. Маған да жұлысты болсын жаңа айтып отыр ол. Қайнаға, ойда қайнаға деп қайта айтам. Бізден бұйырса, құдай болсам. Я бұйырса. Дейін не деймін де? Шаңырағымыз бейік болсын. Әрдейім осы той болсын. Барымыз отбасыларымызда. Деніңіз сау бол, аман болайық. Ал енді құрметті тойшы қауым, бәріңізге де осы алтын уақыттарыңызды бөліп келгендеріңізге көп-көп рахмет. Тойға келіп, ақ тілектеріңді ақтарып, жақсы тілектер айтып, біздерден қуанышымызға ортақтасып жатсыздар. Алыстан жақыннан көптеген қонақтар келіп жатыр. Жаңа айттым ғой басында. Мына алыстан, Алматыдан, Астанадан, Атыраудан қайындерім келіп жатыр, келіндерім келіп жатыр, Шымкенттен қайын сіңілім келіп жатыр. Енді өте қуаныштымын. Енді мына Ақтөбенің өзінен енді жақын жер ғой бұл, бірталай адамдар келді. Соның ішінде менің коллективіме үлкен рахмет айтамын. Алтын уақыттарын бөліп, мен былай қарағанда сақалымды сыйлап, апа деп маған құрмет көрсетіп, сонша жерден келіп жатқандарыңызға коллектив, менің ұжымыма үлкен рахмет сіздерге. Сіздерге де осы той жұғысты болсын, тілеймін жастарсыңдар ішіндегі үлкені менмін бұлардан. Тек осы менің жолымды берсін сіздерге. Сіздер де немерелеріңізді үйлендіріп, соған сіздерге осындай той бұйырсын. Сосын енді тілек мен құдаларыма, құдағайларыма жаңадан келіп жатқан Сабринамның жұртына айтайын деп отырмын. Рахмет құдағай. Құдағай бастап келіп отырмын. Енді Сабринамыз келіп жатыр. Көптен білеміз. Енді екеуінің солай дос болып жүрген. Енді осыған мен өте қуанамын. Олар енді жастар деген бір ай жүріп, екі ай жүріп, сосын ренжісіп қалып жүреді ғой. Енді біздің енді Дәуке мен Сабрина енді 4 жыл бойы бірге оқып, сол мақалаттарының беріктігін дәлелдеп, мінекей оқуларын бітіріп, жұмыстарына тұрып, содан кейін барып тұрмыс шаңырақ көтеріп отыр. Міне бұл боларға мен өте ризамын. Оққан тоққан енді жоғарғы білімді, саналы, кәдімгі азаматша болып барып, бұлар өмірге жол алып жатыр. Жолдары болсын өмірде. Ақ жол балдарымыз. Бақытты болсын, қатарларының алды болсын. Тек ең үлкендер, кәдімгі төрелер түсетін үй болсын. Өмірлі шығырлы болып. Қалған бауырлары бәрі аман болсын. Ал мың жылдық құда болайық. Құдалығымыз мың жылдық болып осы екі баланың бақытын қуанышын бірге көрген жазсын. Төрден алған орындары құтты болсын. Ал бәріне де рахмет енді қалған балдар айтар. Бар әзір жоқжай. Ана мынау кемтіктері болып жатса кешіріңіздер. Енді өте көп адам. Оны көп деп айтуға да қорқам. Құдай көрсінбесін. Бұл біздің жаңа балдарымның, менің өзімнің мынау айналам. Бауырлары, мына Манастың бауырлары марқұм. Өзі көрмесе де, ол Манас болмаса да мінекей бауырлардың бәрі келіп жатыр жан жақтан. Өте ризамын. Рахмет бәріне. Ол да бір ауылға түсіп жатырған шығар бүгін енді. Шаңырағында немере келін келіп жатыр шаңырағына. Енді жатқан жерлері жайлы болсын, топырағы торқа болсын. Соның ішінде Рафаэль балам кетті одан кейін. Соның жолдастары келіп жатыр мінекей. Мына құрметтеп, әр уақытта хабарласып тұрасыңдар айналайындар. Көп-көп рахмет сендерге. Ал тағы бүгінде қойып қалып қойғандарыңыз болса, мына үлкен басыммен менің өзімнің аға жеңгем, құдаларым барлығы. Мінекей мына көзім көрген Мұқан деген менің досым кешеден бері келіп, манадан бері түстен бері осы тойды көтеріп, атсалысып жатыр Мұқан. Саған да көп-көп рахмет. Жалғыз балаң бар, сол балаң үйленіп, сенде немере көр, шөбере көр, тек ұзақ жасап жүре беріңдер. Молдағай досым, енді Айман шаршап қалған шығар енді. Ал шаршасаң да сенің отырғаныңа көп-көп рахмет аяғына дейін. Сонша жерден келіп осы басқа тойдың бәрін жиып қойып, Оксан тойына барамын деп келіп отқан мен Молдағайым. Досым, досым, жолдасы. Көп-көп рахмет. Бір жағынан құда, бірақ айтты ғой, амандық ініме осы майраны Молдағайдың қолынан алдық. Көп-көп рахмет. Немере көріп жатсыз, сізде шөбере көріңдер, сол тойға түсейік. Енді кім қалып қойды, енді ренжігендер, ал той той қаласын, қалған екі балам жалғасты. Медет, ініме, медет қайда? Ініме, көп-көп рахмет, медет.
Не он баяда брем, без меня амандықтың. Именной тамадасы, сол кезде мына Қуан үйленгенде, қыздар тұрмыста бергенде көріп жүрдім. Жаңағы сондай маған ұнады енді осы баламның жүрген інімнің жүргізгені. Сондықтан саған да рахмет, медет айналайын. Саған да жұқсы болсын, сен де немереңді үйлендіріп шөбереге жет. Қосағым мен қосағым. Той басқарғаннан басқа ниет көрме. Рахмет. Құрмет тойшоу, қош келдіңіздер. Уақыттарыңды бөліп, осылай қуанышымызбен бөлісіп келгендерге рахмет көпке, уақыттарыңды бөліп, алтын уақыттарыңды. Осылай аяғынан еме отырып, осылай той болсын барлығыңызда, отбасыларыңызда. Құдалар, құдағай, түрден алған орындары құтты болсын, қадамдарың біліңіз. Әйтек, аман болыңыздар, осылай тойда жақсылықты шашай. Не там, где жастар бақыт болсын. Екі жаққа да жақсы болсын. Жүрлі шүрлі, аман бол. Рақатын көрсет. Әжесіне шөбері шүйіп, бізге немер шүйіп, жүрі берсін. Құрметті, қымбатты да. Қонақтарым, қош келдіңіздер барлықтарыңызға. Рахмет, Алла разы болсын. Жан жақтан келіп атыр, ағай тума, құда жекжат. Астана, Алматы, Атырау, Шымкент, Ақтөбе. Ойылар я өзіміз. Барлықтарыңызға рахмет, на дәулетінің ағайлары да келіп жатыр. Құрметтеп сыйлап, төрт жыл тәлім тәрбие берген ағайлар. Сіздерге де рахмет, ағайын тумаға жерде. Маманың Ақтөбеден келіп отқан ұжымдастарына рахмет. Құдағайлар, қадамдарыңыз құтты болсын, тек күліп өтсін. Барлық жақсылық тілеймін. Ана столда нағашыларыңыз отыр. Сіздерге де рахмет, ұжымдастар шықты келмеген. Достарымыз. Ана Шарбану Бекмухамбетовна мектеп-гимназияның ұжымына рахмет. Дәулет баламыздың класстастары, достары, ұжымдастары, сіздерге де рахмет. Оң қапталда отқан көршілерімізге, алыстағы ағайынға жақындағы көрші жақын деп, неше айдан бері қол көмектері бар, ауыз көмектері бар, жүгіріп келіп қандай көмек керек деп. Таңертеңнен кешкеден қасымызда жүр осы Марселекуіміздің. Сіздерге де көп-көп рахмет. Көшемізде тек той болсын. Келесі столда мына қайнағаларым, ағысындарым, апа жездерлерім бар. Сіздерде тек ауырмай, ортаңызда артықшы болып жүре беріңіздер. Отбастарыңыз аман болсын. Немере шөбере сүйіп ортаңызда отырай беріңіздер. Келесі столда құдағайларым бар екен жерде мен Айбар құдам. Өзімнің бауырларым, сіздерге де рахмет. Қасымда жалау бол, бар ақылдағын айтып көмектеріме, сіздерге де рахмет. Алыстан, өзім Тараздан інім келіп атыр Асылбек. Сенде тек жолың жортқатсай, жолың болай берсін, аман бол отбасыңмен. Екінші столда да үлкен аға апаларымыз Атыраудан келіп атқан. Жолдарыңыз тек әрдайым бұлай берсін, немеде шөбере сүйіп сіздерде ортамызда жүре беріңіздер. Үткөл біздің қуанышымызды, тойымызды бас аяғыда жүресіздер. Рахмет сіздерге де, ауырмаңыздар, бар жақсылық тілеймін тек. Біздерге ақылшы болып жүре беріңіздер, қуанышымызды бөлісіп. Мына столда нағашыларым бар, құдағай бар, жерде жандайлары. Сізге де рахмет, барлықтарыңызға рахмет. Той-тойға ұласай берсін. Жекелеп айтып атқан ойында қалып қояр деп, столды түгендеп. Нағашыларым бар мен өзімнің, құдағай, әке-шешем бар. Мені осыдан 25 жыл бұрын алып келген өзімнің нағашым бар тәтем, келін қыл осы шаңыраққа. Ертек, ауырмай, бар жақсылық тілеймін сізге де, тәтем. Немере шөбере сүйіп, жүре беріңіз. Ал құдағайлар, айттым ол жаңа тек қадамдарыңыз құтты болсын.
балдарыңызда келіп, біздің шаңыраққа құтты орнына қондырып жатсыздар. Құтты келін болсын, балдарымыз бақытты болсын, жаққа тек бірдей болсын. Жалғыз біздің әулеттің елі емес, елдің келіні болсын. Бар жақсылық тілеймін. Тек аман болыңдар, балдарым айтатын тек. Өмірлі шүбірлі болып осылай үлкендерді құрметтеп, сыйлап, барлық тілексіздерге арнап айтылғандыр, соның бәрін қабыл болсын деймін. Асаба азамат жігітке де рахмет, медет деген азамат. Сізге де рахмет, жолыңыз болай берсін, тойыңыз көп болсын, абыройлы болып жүре беріңіз. Байтерек мейрамханасына да рахмет. Енді мына тойшы тойға барып келген, мына келінімізді алып келген мен өзімнің қайным бар осы жерде. Алмас бастаған делегация барып келді. Қасгүлімжан келінім, тілектес келінім бар. Қыз бен күйеу қуаныш пен үртеу қуаныш күйеу орнымыз бар бейғұныр. Сосын мен өзім тәтем бар, жеңгем екеуі бәрі бар. Осы біздің шаңыраққа Сабринадай аппақ келінімізді алып келді. Рахмет сіздерге. Қолдарыңыз құтты болсын. Қолдарыңыз тек болай берсін әрдайым. Үлкілі жаңағы үлкен отбасы болсын. Барлық жақсылық тілеймін. Қасымдағы мына қайынылерім, қайынсіңілерім, күйеубалаларым бәрі. Барлықтарыңыз шаңырақтарыңда той болсын тек. Осындай үлкен той болай берсін. Мана күндіз үлкен той болып, қара шаңырақта келінің бетін ашып, ата әжелерінің батасын алып балданы. Сонда әбетте той, үлкендердің той болып кеткен. Ол кезде де олар әдемі жақсы тілектерін айтты, қабыл болсын бәрі. Енді, ендігі жерде дейме деп, тойда кездесейік. Ерекше рахметті мен енді өзімнің мамаға айтып келіп отыр. Ауырма, бар жақсылық болсын, той болсын тек мама балдарының рахатын көріп, немере шөбере сүйіп, жүребен немере сүйіп әтсін, тек шөбере сүйіп, шөпшіптің қолынан май жалап, бар жақсылық тілеймін. Ортамызда тек ауырмай, бәйтерек болып отырай беріңіз, бар жақсылық тілеймін, той тойға ұласай берсін. Барлықтарыңызға рахмет ал. Бәрекелі рахмет, олар осы әрине немере сүйдіңіз, шөбере сүйдіңіз деп отыр. Жақсы келін жақсы екен, айзап. Негізі келінмен ене тату болса әлем тату дейді. Сабринада келген айналайын, мына енеңмен, жанаргүлмен жақсы болды. Жолын берсін. Негізі келінмен, келін енесінен гөрі атасымен күшті болады. Көп келіндер байқайсыздар ғой. Неге десем, екеуінің жауы бір екен ба қазір сені. Баталайық енді, екінші солдың батасы қалайық. Микрофонды сайлаш. Батаны кім береді? Енемейін деп ас қайтарайық, шай қолын жамаған, Алладан болсын шапаған. Бата сұраймыз, төрді отқан үлкендеріміздің бірі батай берсін. Ал әмейін деп қол жайып қадырлағайын баталамыз. Шай қолын жамаған. Әмен десең маған құдай берсін саған. Әмен деп қолдарым жай, мен бір бата берейін, бергенде бата не дейін. Әуірі Алла оңдасын, әуірлер қолдасын, бастарыңа дақ берсін, емесе де дақ берсін. Әмендерің сәнді болсын, құмарларың мәнді болсын, дастарқындарың берекелі болсын, өмірлерің берекелі болсын. Үлкен кемдерінің әрі жазық болсын, алымен алғой өздеріне ғазық болсын. Кеп қанадандарға жақсылы жасап, аттарыңда сөз қалатын ғымыр берсін. Әумен деп бір ұлға ғарылықтан қолдасын, еш қайсын басында жәмәндіктен болмасын. Сапа шексен бұрымын қыдыр болсын, жолдасын. Осы берген батанды әумен деп бұл ғарылықтан қолдасын. Әмин, берген батаның сауыл болсын, еліңізға. Осындай кереметті көстем жауамыз болды. Ойы бар, жақсы, құтты болсын. Аса қадырлы ғайын, бата қауымды болсын, бәрімізге қолымыз жоғары көтерейік. Ек қолымыз бәріміз жоғары көтерейік. Дастарханнан ештеңе алмай тұрып көтерейік. Алла ғой, құтты болсын, келіңіздер, баршаңыздар. Бір екі мен,
Субтитры сделал DimaTorzok.